Hello mga kapsan, may namang katuwaan na natin tayo nagdating sa naran at kailangan nga ang kakapintas kanayang matamin kadagay. Oras na asyak tayo madayo,
nabat umakit ngem nalabsat inismak ket kimit mak nagtibayo tuy kaunggak no tila nga imet paudi di pa maginawaw sexy agtawen santi 60 lung ay na pailat makagargari umakit nga agpaiso napig sa pailat inababato makaalino ti batong na makaparuso pailat kinina agbabaketa isut kun kunada kaniya uray manuy wendak di dametrik na tuy marik na agbabaketa kuno nga agbabaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa kuno nga agbabaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya di pumatol iti bakit kaskala at datlangit awan sa pulam ti kinasam i arakop na ken inage di bakit lasing singpet na bangbanglu awan mintis uray no kuribet-bet awan sa pulam inakinagaget dakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akarumansa nagpayduma ti ganas na agbabaketa isut kun kunada kaniya uray manuy wendak di dametrik na tuy marik na agbabaketa kuno nga agbabaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya agbabaketa kuno nga agbabaketa di dangami na mutiganas di bakit akainayan aya ipumatol iti bakit kaskala at datlangit awan sa pulam ti kinasamkit arakop na ken inage di bakit nasingsingpet na bangbanglu awan mintis uray no kuribet-bet awan sa pulam inakinagaget dakelariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da di bakit akarumansa
Nakarin kaniyak idi di puso Ngaminag may saka tuy puso Ngaminag may saka tuy puso Please don't forget to subscribe to Miss Clarity channel. Lipatan kanti kunaknget saan Tana irwa makayat anay sangsangayan Ayat akin nalikagumat Naipaay mo Punua pagkaragsakan Uray awan ka, malaglagip ka Nagidila daw ang inak, makit kita Nagidinarway nga inaruta Tumrem lulwa, tunggal mapanunod ka Agnanayon nga ay ayaten ka Ipatpategken pudno adungdungwen ka Uray paino imadayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magudas man day tuy biyag ko Agmay sa katoy puso Uray awan ka, malaglagip ka Nagidila daw ang inak, makit kita Nagidinarway nga inaruta Tumrem lulwa, tunggal mapanunod ka Agnanayon nga'y ayaten ka Ipatpatekken puno adungdungin ka Uray paino imatayo ka Pimanaw ka adi nagpakada Magudas man day tuy biyag ko Agmay sa katoy puso Agnanayon nga ay ayaten ka Ipatpatekken pudno adungdungwen ka Uray paino imadayo ka Pimanaw ka
dungdungen ka. Uray paino imatayo ka, pimanaw ka, adi nagpakada. Magudas man daytoy biyak ko, agmay-may sa katoy puso. Magudas man daytoy biyak ko, agmay-may sa katoy puso. Biyak ko agsisimpet ka, umatayo at dita den na dawaten nga iuray na kati panagsubli sa ngalan ani ayan. Wani ako aguray at ken ka, iti susublim ditoy den na. Ikarim hanggang subli ka, ditoy den napiyak ko, iuray ka. Ay
apay